Je n'arrive pas à admettre باللي عندنا des joueurs اللي qui touchent un salaire تاع 5 millions, 6 millions de dinars. Ça, وانت وهذا le club soi-disant professionnel يدي في اعانات من عند الدوله. Le plafonnement des salaires امر ضروري. Il faut que ce soit plafonné. يعني كي نقول لك امر ضروري فيما يعني مساهمات الدوله. Donc اذا كان هذا ال club يقدر يكون عنده يعني des sponsors اللي qui peuvent financer الجانب هذا, c'est leur problème.